Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran yang ke-6, iaitu giliran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah tajuk hak muslim terhadap muslim lain. Sebagai asas atau dalil pembahasan kita pada petang ini di bawah tajuk hak muslim terhadap muslim, kita bawa satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi 'alal muslimi sittun qila wa ma hunna ya Rasulullah qala idza laqitahu fasallim alayhi wa idza da'aka fa'ajibhu wa idza istansahaka fansah lahu wa idza atasa fahamidallaha fashammithu wa idza marida fa'udhu wa idza mata fattabi'hu. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hak muslim terhadap muslim lainnya ada 6. Baginda ditanya, apakah hak-hak tersebut ya Rasulullah? Jawab baginda, jika kamu bertemu dengannya, ucapkan salam padanya. Dan jika dia mengundangmu, hadirilah undangannya. Yang ketiga, jika dia minta nasihatmu, maka nasihatilah dia. Dan jika dia bersin dan bertahmid, maka tashmidkan dia. Dan jika dia sakit, maka kunjungilah dia. Dan jika dia meninggal dunia, maka ikutilah jenazahnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadirin dan hadirat, sebagai mukaddimah, rupanya di dalam Islam ini, Islam telah menetapkan bahawa ada hak-hak tertentu pihak lain ke atas kita. Allah ada tak hak yang wajib kita tunaikan? Ada, itu hak Allah. Tahu tak apa hak Allah? Jangan sampai tak tahu. Pada suatu hari Nabi Nabi bertanya kepada Muaz, ya Muaz, ma haqqullahi 'alal ibad? Wahai Muaz, apa hak Allah ke atas hamba-hambanya? Wa ma haqqul ibadi 'ala Allah, dan apa pula hak hamba terhadap Allah? Secara sopan Muaz hanya jawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Itu adab dalam Islam. Bila tak tahu jawab, katakan Allah lebih tahu. Nah, kerana yang tanya itu Rasul, beliau tambah, hanya Allah dan Rasul lah yang lebih tahu. Lalu Nabi pun explain,
Amma haqqullahi 'alal ibad, adapun hak Allah terhadap hamba, ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Setiap hamba mesti menyembah Allah yang Maha Esa dan dia jangan disekutukan. Boleh tak dengan kata lain mentauhidkan Allah? Boleh tak dengan kata lain mentauhidkan Allah, mengesakan Allah? Itu hak Allah. Itu sebabnya kalau orang tanya apa sebab syirik ni dosa yang paling besar, sebab itu menyangkut hak Allah. Hak Allah kita rosak. Betul tak Allah yang Maha Agung? Bila hak mak bapak saja kita langgar, kita digolongkan sebagai anak kurang adab. Sekarang Allah pencipta sebenar yang mengadakan segala keperluan kita, termasuk makan, minum, oksigen. Adapun hak hamba terhadap Allah, jika mereka mengisahkan Allah, hak hamba masuk syurga. Boleh tak dengan kata lain syarat utama masuk syurga mentauhidkan Allah? Dengan kata lain, bila terlibat syirik, penghalang utama masuk syurga. Nah, sekarang kita tahu apa hak Allah terhadap kita? Menyembah hanya kepadanya, menyembah dengan makna taat. Apa hak kita bila kita telah tunaikan hak Allah? Hak kita dapat syurga. Okey, itu baru satu. Nabi Muhammad ada hak tak? Ada. Ibu bapa ada hak, jiran tetangga ada hak. Hatta orang kafir ada hak. Hatta binatang ternak yang kita ternak pun ada hak. Dia mesti disara. Kita boleh gunakan tenaganya, kuda ditunggangi, keledai, onta ditunggangi, tapi dia ada hak tak diberi makan dan diberi rehat? Itu maksudnya. Nah, sekarang kita fokus, konsentrate kepada hak Muslim terhadap Muslim lain. Setuju tak kalau Ustaz katakan bila bercakap hak, ditinjau dari sudut satu lagi, itu adalah kewajiban? Boleh tak? Bila kita bercakap tentang hak, contoh, hak suami terhadap isteri, boleh tak dari sudut lain itu namanya kewajiban isteri? Hak isteri terhadap suami, betul tak? Itu bermakna kewajiban suami terhadap isteri. Nah, kita berbalik kepada syarahan hadis. Sekali lagi Ustaz ulang, kita sedang memperkatakan satu topik penting, iaitu hak Muslim terhadap Muslim lain. Syarahan hadis, hak Muslim terhadap Muslim lainnya ada 6. Yang pertama, jika bertemu dengannya, ucapkan salam padanya. Salam adalah salah satu sebab yang dapat menjalinkan kasih sayang sesama Muslim. Apa makna salam? Assalamualaikum. Apa maknanya? Selamat sejahtera untuk kamu. Boleh tak dengan makna doa? Yes. Salam adalah benih keimanan yang dapat membawa seseorang ke syurga Allah. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala syai' iza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Demi diriku di tangannya. Istilah ini sama dengan wallahi, demi Allah.
Demi diriku di tangannya. Nya siapa? Itu maknanya demi Allah. Kamu tidak boleh masuk syurga sehingga kamu beriman. Dan kamu belum beriman sehingga kamu saling kasih mengasihi sesamamu. Lalu Nabi tanya, inginkah kamu, maukah kamu aku tunjukkan suatu cara yang jika kamu lakukan niscaya akan terjalin kasih sayang, yaitu ucapkanlah salam kepada sesama kamu. Hadis riwayat Muslim. Ustaz ulang, kamu belum beriman, kamu tak masuk syurga sehingga kamu beriman. Penafian masuk syurga tanpa iman. Dan kamu tidak beriman sehingga kamu berkasih sayang sesamamu. 2. Tahu, mau tak kamu aku tunjukkan satu cara yang jika kamu lakukan terjalinlah kasih sayang sesama? Lalu Nabi tanpa dijawab oleh sahabat mau tak mau, langsung menjelaskan, ucapkan salam bila jumpa. Boleh tak Ustaz simpulkan salam adalah first step untuk masuk syurga? Second step, terjalin kasih sayang. Third step, iman. Dengan bermodal iman layak masuk syurga. Masih ingat kisah seorang wanita declare dia dijamin masuk syurga? Masih ingat? Alasannya apa? Karena dia muslimat, dia tidak mencuri dan tidak berzina. Dia ucap di khalayak ramai, di kalangan sahabat-sahabat Aisyah. Malamnya kan dia bermimpi. "Hei wanita," kata suara dalam mimpinya menegur, "kamu telah ambil hak Allah." Boleh tak? Declare masuk syurga itu sebenarnya itu hak Allah. Macam mana kamu boleh layak masuk syurga sedangkan kamu bakhil, lokek terhadap perkara yang tak boleh mengayakan kamu? Ustaz ada jelaskan dulu apa makna lokek di sini. Antara lain lokek beri salam. Padahal salam dihimpun-himpun pun tak kaya juga. Boleh faham? Macam mana kamu boleh masuk syurga padahal kamu lokek terhadap perkara yang tak boleh mengayakan kamu? Termasuk tak salawat pada Nabi? Nabi malah pernah sebut, selokek-lokek umatku bila namaku disebut, mereka tidak sambut dengan salam dan salawat dan salam. Termasuk tak salam, salawat? Masuk tak? Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Nabi pernah sebut 2 kalimat sangat ringan disebut lidah, sangat berat dalam timbangan amal baikmu di timbangan hari kiamat, dan sangat disukai oleh Allah. Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mulut berat tak ucap. Betul tak? Itu maknanya kita lokek terhadap perkara yang tak pun mengayakan kita. Ini makna hadis. Salam adalah salah satu bukti keindahan Islam. Karena jika masing-masing Muslim yang bertemu dengan rakannya seagama, mereka akan saling mendoakan keselamatan agar terhindar dari keburukan dan juga saling mengharapkan agar Allah mencucuri rahmat dan berkat di dalam hidup rakannya. Selain itu juga biasanya salam diikuti oleh ucapan-ucapan yang sesuai dan muka yang manis sehingga terjalin rasa kasih sayang dan kemesraan sesama mereka, dan salam juga dapat menjauhkan diri perasaan kasar, hasad, dengki, dendam dan pemutusan hubungan silaturahim. Itu sebabnya budaya Arab
sangat bagus kita ikut dari satu sudut. Apa dia Ustaz? Lihat ajaran Nabi. Alhamdulillahi tamla'ul mizan. Alhamdulillah memenuhi timbangan amal baikmu. Besar tak ganjarannya? Besar tak? Orang Arab punya budaya, setelah beri salam, Waalaikumsalam jawabannya. Kaifal hal? Apa maknanya? Apa khabar? Orang itu jawab, Alhamdulillah. Apa khabar ayah dan ibu? Alhamdulillah. Apa khabar anak-anak? Alhamdulillah. Apa khabar bisnes? Alhamdulillah. Sekali ucap Alhamdulillah memenuhi timbangan amal baik. Nabi menyebut, bila kamu melakukan sesuatu sebagai sebab orang itu berbuat kebaikan, kamu juga dapat ganjaran yang sama. Orang yang ditanya terus jawab Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Betul tak itu ekoran dari pertanyaannya? Bukan orang itu saja dapat pahala, yang tanya pun dapat. Kita kan tidak. Sekali tanya apa kabar, itu saja. Orang Arab tidak. Dia tanya anak, dia banyak orang rumah, ditanya bagaimana ekonomi, bagaimana pekerjaan, bagaimana. Orang itu semua jawab Alhamdulillah. Dia sebagai penyebab. Nah, ini maksud Ustaz, Arab begitu. Mungkin bukan jadi budaya kita, tapi Islam mengajar begitu. Semalam Ustaz ditanya, Ustaz, besar ganjaran puasa hari Arafah. Kalau saya period, macam mana saya tak dapat ganjaran itu Ustaz? Ustaz jawab mudah saja, jangan puasa. Tapi masaklah banyak-banyak bagi orang-orang yang berpuasa. Nabi ada sebut tak? Bila kamu beri berbuka orang puasa, kamu dapat pahala sama dengan orang yang berpuasa. Nah, kalau beri 10 orang dapat 10 puasa Arafah. Subhanallah. Dalam Islam tak cari pahala mudah, asal pandai. Betul tak? Tahu cara. Jangan lupa banyak-banyak masak nanti. Kasih jiran tetangga. Jangan pula tidak apa-apa ada halangan lalu kerjanya masak saja. Hadirin dan hadirat sekalian, salam adalah hak muslim ke atas muslim lainnya. Dan ke atas muslim yang mendapat ucapan salam, hendaklah membalas ucapan tersebut dengan ucapan yang lebih baik ataupun dengan ucapan yang serupa. Allah berfirman, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza huyitum bitahiyyah fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Apabila kamu dihormati dengan suatu penghormatan, maka balaslah penghormatan itu dengan yang lebih baik, atau balaslah dengan yang serupa. Sesungguhnya Allah memperhitungkan segala sesuatu. Ketika menjelaskan ayat ini, Nabi explain, bila orang beri salam Assalamualaikum, jawablah dengan jawaban yang lebih baik, Waalaikumsalam warahmatullah. Betul tak ada tambahan warahmatullah? Bila orang beri salam Assalamualaikum warahmatullah, jawablah dengan jawaban yang lebih baik,
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul tak ada tambahan wabarakatuh? Atau Assalamualaikum, Waalaikumsalam, itu maknanya lebih baik ke serupa? Serupa. Assalamualaikum warahmatullahi, Waalaikumsalam warahmatullahi. Begitulah selanjutnya. Jadi pilihan dalam menjawab dua sahaja. Kalau tak sama, lebih baik. Tak boleh lebih kurang. Umpamanya seorang penceramah bersungguh-sungguh memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sudahlah ukurannya itu jauh. Kata Nabi, bila kamu beri salam Assalamualaikum dapat 10. Bila kamu beri salam Assalamualaikum warahmatullahi dapat 20. Begitulah seterusnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dapat 30. Orang beri salam dengan lengkap, kita hanya jawab Waalaikumsalam. Tidak ada kebolehan itu dalam ayat. Minima sama. Nah sekarang bila pertanyaannya, macam mana Ustaz kita hendak jawab lebih baik bila orang itu beri salam lengkap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabnya? Nah, bila sama nadanya itu sama. Tapi bila kita jawab dengan lebih kuat, itu maknanya kita menjawab dengan lebih baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia walaupun sama, tapi dia lebih tinggi, menjadi lebih baik. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, kewajiban Muslim terhadap Muslim lain yang pertama beri salam. Memberi salam ini ada adab-adabnya. Orang yang berdiri hendaklah kepada yang duduk. Orang yang berjalan kepada orang yang berhenti. Satu orang kepada yang ramai. Yang muda kepada yang tua. Walaupun itu bukan suatu kemestian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sangat baik akhlaknya, beliau bila jumpa kanak-kanak pun beliau beri salam. Betul tak? Tapi begitulah lebih kurang panduan dalam Islam. Kita disuruh. Nah, satu lagi sebagai tambahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berilah salam sesama kamu, apakah dia kamu kenal atau kamu tidak kenal. Lebih-lebih lagi di Malaysia, kita sangat mudah untuk memberi salam. Nampak saja muka Melayu, Islam lah itu. Tak perlu bimbang. Beza dengan Indonesia. Betul tak? Sebab masih solid lagi. Di Malaysia, Melayu Islam, Islam Melayu. Menurut Nabi, salam perlu diberi orang itu dikenal atau tidak dikenal. Betul tak budaya ini kurang biasa? Apa sebab? Terdapat dalam masyarakat kita, bila ada orang yang tak kenal beri salam, kita mula buruk sangka. Apalagi nampaknya dia orang miskin. Itu beri salam tu ada makna lah tu. Lihat tu tak pasal-pasal dapat dosa. Okey, masalah lelaki dan wanita, bila kepada para remaja atau wanita muda tak digalakkan, bila itu mendatangkan fitnah. Memberi salam pada laki-laki yang boleh mendatangkan fitnah tak digalakkan. Baik, kita teruskan kepada kewajipan. Hadirin dan hadirat, kita sedang bercakap apa tadi tentang hak Muslim terhadap Muslim lain. Yang pertama, memberi salam bila bersua.
Tolong ikuti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menguatkan atau untuk membuktikan bahawa salam ini adalah first step untuk masuk syurga. Tadi kan kamu tidak akan masuk syurga sehingga kamu beriman. Kamu belum beriman lagi sebelum kamu berkasih sayang dengan sesama kamu. Mau tak kamu aku tunjukkan satu cara yang jika kamu lakukan terjalinlah hubungan kasih sayang sesama kamu, iaitu ucap salam. Boleh tak dengan hadis itu kita katakan salam itu first step, dari salam akhirnya saling sayang menyayangi itu second step, kemudian dari saling sayang menyayangi muncullah iman, third step, bermodalkan iman layak masuk syurga. Ini sama betul dengan hadis Nabi, tolong ikuti. At'imut ta'am wa abshus salam wasilul arham wa tayyibul kalam wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Berilah orang lain makan, at'imut ta'am, beri orang lain makan, buat kenduri ke, buat apa sajalah, function, panggil jiran tetangga beri makan. Yang kedua, ucapkanlah salam. Yang ketiga, hubungkan silaturahim. Yang keempat, keluarkanlah atau ucapkanlah kata-kata yang baik-baik. Yang kelima, lakukan salat malam ketika orang lain sedang tidur nyenyak. Jika 5 perkara ini kamu lakukan, kamu layak masuk syurga dengan selamat. Pertama, beri makan. Yang kedua, beri. Yang ketiga, hubungkan. Yang keempat, ucapkanlah kata-kata yang baik-baik. Yang kelima, lakukan salat malam. Satu di antara 5 itu ucap salam. Baik, kita teruskan dengan hak Muslim. Okey, apa adab berkirim salam? Pertama, Ustaz ingin katakan, ini musim-musim orang pergi haji, tak payah kirim salam pada Rasul. Sebab Rasul bersabda, ada malaikat khas berterbangan di atas permukaan bumi untuk mendengar dan menghimpun siapa di permukaan bumi orang yang berselawat ke atas Nabi dan beri salam. Langsung malaikat itu pergi ke kuburan Nabi dan roh Nabi dikembalikan untuk jawab salam. Berapa banyak orang yang bersalawat di atas muka bumi? Jangan kita fikir, sebab cara kerja malaikat tak sama dengan kita. Nabi pernah bersabda, kata Hasan, cucu Nabi, anak Sayyidina Ali, Hasan pernah berkata, telingaku sendiri pernah mendengar datukku Nabi Muhammad berkata, bersalawatlah kepadaku tak kira di mana kamu berada, walaupun kamu berada di Andalusia. Maknanya semua salawat kita sampai tak? Oleh sebab itu kirim salam pada Rasul, pada jemaah haji, umrah, tak payah. Okey, boleh tak Ustaz kita kirim salam kepada kawan kita yang tak balik kampung, kepada ayahnya ke, pada ibunya ke? Boleh. Sebab malaikat Jibril pernah minta supaya Rasul sampaikan salam kepada Aisyah. Jibril. Begitulah. Salam, kalau secara direct beri salam, tolong sampaikan salam saya ya kepada ayah kalau nak balik kampung nanti sempena Idul Adha. Boleh tak? Boleh. Itu ganjarannya sama. Dan kita sampaikan dan orang itu akhirnya akan jawab Waalaikumsalam, alaika wa alaihi salam. Pernah dengar? Bila umpamanya Ustaz akan balik, umpamanya sempena Idul Adha, orang kirim salam pada abang Ustaz yang mereka kenal, tolong sampai pada abang ya. Lalu Ustaz pun sampai, bang, si Anu kirim salam pada abang. Abang akan kata alaika wa alaihi salam.
untukmu dan untuk dia yang kirim salam itu salam. Alaika untukmu, wa alaihi dan untuknya salam. Kalau yang menyampaikan itu perempuan, alaiki wa alaihi salam. Tak payahlah, waalaikumsalam pun cukup dah. Cuma grammarnya yang betul macam itulah. Okey. Adapun hak Muslim terhadap Muslim lain yang kedua, jika dia mengundangmu, hadirilah undangannya. Apalagi walimah. Nabi menyebut secara khusus, tolong ikuti, iza du'itum, iza du'ita ilal walimah falyati biha. Man du'iya ilal walimah falyati biha atau kama qala Rasul. Siapa yang diundang untuk menghadiri walimah, maka wajib dia datang. Wajib. Fi'il amar. Amar, apa makna fi'il amar? Fi'il ada 3. Fi'il madhi itu present tense, mudhari present itu past tense, mudhari present tense, dan amar itu arahan. Al aslu fil amri lil wujub. Itu kaedah. Asal perintah adalah wajib kecuali atas sebab-sebab tertentu. Okey, timbul pertanyaan, Ustaz, hari itu sampai 5 undangan Ustaz, tak larat, itu bab lain. Allah sangat tahu, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Itu bab lain. Pada asalnya, bila tidak ada apa-apa kesibukan, kita hendaklah datang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kalau Muslim mengundangmu untuk sesuatu upacara atau munasabah seperti perkahwinan, akikah, kenduri kesyukuran dan lain-lain, maka penuhilah undangannya itu. Dia sebenarnya telah menyatakan penghormatannya terhadapmu dengan undangan tersebut. Betul tak? Bila orang mengundang kita, bermakna dia respect kita. Oleh sebab itu, janganlah kamu hampakan harapannya itu, kecuali jika ada keuzuran yang tidak dapat dielakkan. Itu bab lain. Atau terlalu jauh yang kita tidak ada masa. Cuma nasihat Ustaz, biasanya pada kad undangan itu ada beberapa contact number, supaya orang yang mengadakan walimah tidak mubazir, kita tak dapat datang. Betul tak? Kita maklumkan, minta maaf saya tak dapat datang. Sehingga lebih-lebih lagi kalau undangan itu buat di hotel. Betul tak? Dia melibatkan meja. Satu meja kadang-kadang sampai 1,000. Betul tak? Kadang-kadang dengan makannya sekali. Itu sangat, maknanya kesal. Sangat kesal sahibul walimah bila rakan-rakan tak mau datang, lalu berat sangat tidak beritahu. Coba bayangkan bila kena turn kita, sampai 10 meja kosong. Betul tak? Sedih tentunya. Kita pun akan sedih. Nah, ini yang Nabi pernah sebut, tolong ikuti. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman salah seorang di antara kamu sehingga ia mengasihi saudaranya sebagaimana dia mengasihi dirinya sendiri. Faham tak maksudnya? Maksudnya kita kena buat diri orang lain macam diri kita. Kalau kita sedih, orang yang diundang itu tak beritahu,
kita juga sedih. Kalau kita sedih, dia juga sedih. Mengapa terhadap diri kita, kita melenting, tapi pada orang lain kita buat suka-suka hati? Itu maksudnya. Kalau kita tak suka dicaci, diumpat, maksudnya jangan caci orang lain. Macam mana perasaan kita, orang lain pun macam itu juga. Itu maksudnya. Kalau kita mau orang respect, kita juga perlu respect orang lain. Itu makna hadis. Ada apa-apa? Ya, Ibu. Okey. Memang terbayang tadi Ustaz ketika bahas bab itu. Akan muncul pertanyaan itu. Hadirin dan hadirat, kita yang dah belajar sunnah, kita kata tahlilan hari ketiga kematian, ke-7, ke-40, 100 menahun itu tidak ada pada zaman Rasul dan para sahabat. Boleh tak dengan kata lain, bila tidak sunnah itu namanya bid'ah? Boleh tak? Okey. Ustaz ingin nasihat sebagaimana nasihat Imam Ibnul Qayyim, dan Ustaz sangat setuju dengan nasihat beliau. Jangan buat bid'ah. Jangan kamu balas bid'ah yang dilakukan oleh seseorang dengan bid'ah yang lebih besar. Boleh faham atau belum? Belum. Bagi kita yang sudah belajar sesuatu yang tidak ada asas di zaman Rasul, kita jauhi. Ustaz nak beritahu keempat-empat imam mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i dan Ahmad Ibnu Hanbal mengatakan mengadakan kenduri kendara berhimpun pada hari sekian dari kematian digolongkan di kategori niyahah. Tolong ulang. Tolong ulangi. An-niyahatu minal jahiliyah. Nabi bersabda, meratap itu adalah adat Arab jahiliyah. Oleh sebab itu, mengingatkan kembali kesedihan hari ketiga kematian, hari ke-7 kematian, hari ke-40, hari ke-100. Setengah-setengah orang buat haul. Faham haul? Haul itu maknanya mengenang kematian setahun yang telah lepas. Keempat-empat imam mazhab tadi, kategori perbuatan itu meratap, dan meratap hukumnya haram. Bila kita lihat pula, jika ada semacam keyakinan kononnya hari ketiga, ke-7 itu roh balik, itu tahu tak sebenarnya keyakinan siapa? Ustaz sebut dua, Hindu dan Syiah. Belajarlah tentang Syiah. Satu di antara akidah Syiah, orang mati rohnya balik lagi. Itu Syiah, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu Hindu yang disebut dengan reincarnation, reinkarnasi, iaitu roh balik lagi. Dan ini bercanggah dengan ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Maknanya sebelum kiamat ada tak kebangkitan? Bermacam-macam perkara khurafat ada di dalamnya. Cuma kata Imam Ibnul Qayyim, bila kamu tahu itu tidak sunnah, sedangkan dia pula tidak terdedah dengan sunnah, jangan kamu buat perkara yang lebih besar lagi, yang jika kamu tidak datang boleh putus silaturrahim. Memutuskan silaturrahim lebih besar daripada. Boleh faham maksudnya? Jika kita tidak datang, anti uncle yang buat, kita akan dipulaukan. Putus silaturrahim. Itu bid'ah yang kita buat lebih besar dari bid'ah yang dia buat. Boleh tak kita datang tapi dalam hati kita tak setuju? Mengingkari kemungkaran ada 3 cara. Robahlah kemungkaran dengan tanganmu, maknanya power, authority. Tak mampu dengan lisanmu, nasihati.
uncle ini sebenarnya tidak, ini. Andai kata kelu lidah tak bercakap dengan uncle, auntie sebab orang yang tinggi, kita datang lalu dalam hati kita tak setuju. Allah tahu tak? Dan bermakna kita tidak membuat bid'ah yang lebih besar sehingga akhirnya tidak baik hubungan kita dengan uncle, auntie. Boleh faham tak? Dia dalam dakwah ini kita kadang-kadang take time, fleksibel, asalkan dalam hati macam itu. Gitu puan. Okay. Apakah kalau majlis tu ada unsur-unsur maksiat semuanya, kita tak wajib? Okey, Ustaz jadi juga teringat kadang-kadang sesetengah walimah memang ada dalam sunnah Nabi, bila satu function itu, gathering itu, ada unsur-unsur bercampur baur lelaki wanita, kemudian ada unsur-unsur yang haram, muzik dengan cara yang pendedahan aurat. Setengah ulama kata tidak berdosa jika kamu tidak hadir. Timbang-timbanglah. Itulah kita buat pertimbangan, wajar atau tidak. Semalam Ustaz diminta oleh seseorang, Ustaz si fulan itu minta sampaikan, Ustaz ada masa tak tarikh sekian dia akan kahwinkan anaknya, tapi Ustaz saya tak terus terang, ucap acara itu begini, Ustaz rasa selesa tak datang. Minta maaf Ustaz tak selesa. Dia undang, tapi Ustaz dah diberitahu akan terjadi dalam program tu begini. Kita sebagai Ustaz baca doa dalam hal-hal macam itu. Katakan sajalah Ustaz ada hal. Boleh faham maksud Ustaz? Sebab dibenarkan bila perkara itu confirm, ini kerana diberitahu. Kalau kita tak tahu tu lain halnya. Betul tak? Baik. Dah dua dah. Pertama beri salam, yang kedua bila diundang hendaklah kita datangi. Yang ketiga, jika dia minta nasihatmu, maka nasihatilah dia. Kalau dia memohon nasihatmu tentang sesuatu perkara atau pekerjaan, apakah sebaiknya dia lakukan atau tidak, maka nasihatilah dia sebagaimana kamu mengambil keputusan dan menginginkan untuk dirimu sendiri. Sekiranya menurut pertimbanganmu baik, maka doronglah dia melakukannya. Dan sekiranya boleh mendatangkan mudarat, maka ingatkan dan cegahlah dia melakukannya. Tapi jika perbuatan tersebut mengandungi kedua-duanya, apa makna kedua-duanya? Mungkin ada unsur baik, ada unsur buruk, maka jelaskanlah kepadanya dan buatlah pertimbangan yang wajar. Ini termasuk nasihat dalam usaha mencari jodoh, rakan kongsi, partner dalam bisnes. Kalau kita tahu, umpamanya datang A kepada B, aku bercadang nak jodohkan anakku dengan anak C lah. Kamu pula kawan baik dan jiran dengannya. Apa pendapat kamu? Kalau kita tahu karena jiran, anak itu memang kaki dadah ke, kaki botol ke, memang tak elok, kita perlu tak beritahu? Itu maksudnya izastan sahaka. Ingat ya, dalam bahasa Arab, kata kerja dalam bahasa Arab, bila ada alif sinta di depan, dia membawa makna memohon. Ghafara, ampunan. Ghafara, ghain, fara. Tapi kalau betul tak? Ada alif sinta, astaghfirullah, aku memohon ampunan kepada Allah. Asta'in, aku memohon pertolongan. Nasta'in, kami. Karena hadis itu berbunyi wa izastan sahaka, dari kata nasihat, nasaha, ada alif sinta. Jika dia memohon nasihat darimu,
Bila mohon, bila tak mohon, tak payah beritahu. Kan namanya menyibuk. B, aku bercadang ndak jadikan C itu rakan kongsi lah dalam bisnes anu. Kamu kan kenal baik. Aku baru setahun, kamu dah 15 tahun bersama dia. Kalau kita tahu C itu memang tidak amanah, pembohong, kita beritahu kepada yang tanya ini, dosa tak? Tidak, karena tidak menyelamatkan dia. Bukan ya nasihat kita berdasarkan sentimen. Bukan. Itu maksudnya. Ini termasuk nasihat dalam usaha mencari jodoh, rakan kongsi dan lain-lain. Perlakukanlah Muslim lain yang memohon nasihatmu sebagaimana kamu memperlakukannya untuk dirimu sendiri. Hindarkanlah segala unsur penipuan di dalamnya. Nasihat hukumnya wajib secara mutlak, tetapi hukumnya akan menjadi lebih wajib jika ia diminta untuk Muslim lain, diminta oleh Muslim lain. Nasihat adalah wajib, tetapi bila diminta, betul tak hukumnya menjadi lebih kuat lagi? Imam An-Nawawi berkata, pensyaratan memberi nasihat jika diminta hanya terbatas kepada masalah duniawi. Tetapi jika bersangkutan dengan masalah agama, kita wajib memberi nasihat walaupun tidak diminta. Kita salat sebelah orang, atau kita salat, atau kita duduk di masjid, kita tengok orang salat tahiyatul masjid, qabliyah ke zuhur, kita lihat salatnya tidak tumakninah, kita perlu nasihati tak? Walau tak diminta. Itu maksudnya, sebab itu urusan agama. Kita salat di sebelah ketika berjamaah, kita lihat dia salat seperti duduknya anjing. Hastanya ini rata dengan sejadah. Nabi kata jangan sujud seperti duduknya anjing. Kita kena angkat sedikit. Ini siku ni kena angkat. Kita lihat rata setiap dia sujud. Walaupun tidak diminta nasihat, kita nasihatkan dia. Kita bersebelah dia, dia pula baca sangat kuat sehingga kita tidak khusyuk. Perlu tak kita nasihati dia? Sebab itu mengganggu. Ustaz ulang sekali lagi. Kata Imam An-Nawawi, walaupun hadis itu bunyinya izastansahaka, bila dia minta nasihat maka hendaklah beri nasihat, itu hanya menyangkut urusan dunia. Tapi bila urusan akhirat tak diminta pun kamu kena beri nasihat. Boleh faham maksud? Kita ada rakan baik, kemana-mana dia kalau keluar tak pernah tutup aurat. Ada kaitan tak dengan agama? Kemana-mana dia tidak salat walaupun tidak uzur. Kita kena cakap. Rasa susah ke? Rasa tak berani ke? Okey. Bila nanti putus silaturahim, atau itu alasan saja, izinkan Ustaz sebut sedikit. Apa dia? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi wa man lam yastati' fa bilisani wa man lam yastati' fa biqalbi. Hadis tidak sampai di situ. Wa dzalika adhaful iman.
Bila kamu lihat satu kemungkaran, dedah aurat mungkar tak? Hendaklah kamu robah dengan tanganmu. Kalau awak sebagai bos, awak ada hak untuk menegur. Sebab bos ada power. Bila tak mampu, awak tidak ada power dengan lisan. Bila tak mampu dengan lisan, dengan hati. Cuma Nabi mengakhirinya, yang dengan hati itu selemah-lemah iman. Apakah kita ingin terus dalam keadaan iman yang lemah? Itu pertanyaannya. Tak nak kan? Tak nak. Oleh sebab itu, kalau umpamanya hadirin dan hadirat, tahu tak makna nasihat? Ya, Puan Siti. Kalau Ustaz kita dah cakap sekali, lepas tu lagi sekali kedua dia tak mampu nak cakap lagi. Okey. Jika kita terasa, jika kita ulang lagi membuat putus silaturahim kita, dia ada memang satu pandangan. Berdakwah hukumnya isqat, maknanya terjatuh. Terjatuh maknanya tidak wajib. Jatuhnya tak wajib, macam itu. Kewajiban amar ma'ruf jadi tidak wajib atas dua sebab. Pertama, kita takut dianiaya. Yang kedua, bila ada semacam perasaan, dinasihati pun tak akan berubah. Bagi yang ikut Ustream Ustaz hari Senin yang lalu, Ustaz ada sebut perkara ini. Seseorang kadang-kadang tidak dapat bercakap perkara yang benar pada raja yang zalim. Bila tegur saja, membunuh saja, bunuh saja. Ketika itu dia ada keringanan untuk tidak menyebut. Sebab menjaga diri daripada dianiaya disuruh juga. Betul tak? Nah, Ustaz baru teringat nota yang Ustaz tulis 2 minggu yang lalu ketika di KGPA. Musa balik dari Bukit Sinai menjemput Taurat. Berapa hari? 40 hari. Balik saja beliau dapati Bani Israel sembah patung anak lembu. Padahal abangnya Harun disuruh untuk jaga Bani Israel. Tapi Harun tidak dapat berbuat demikian sebab Samiri terlalu kuat pengaruhnya, disebabkan oleh Harun bimbang dia dibunuh. Begitu perkataan Harun, "Wahai Musa, jangan berburuk sangka pada aku bukan tak tegur, tapi aku hampir saja dibunuh." Itu ada kata-kata takut dibunuh. Dan kalau Harun sebut juga, memang tak ada guna karena mereka di pihak yang kuat. Itu maksudnya. Atas dua sebab ini, takut dibunuh, dan yang kedua, cakap pun tak ada guna, itu sebabnya Harun tak tegur. Boleh faham maksud Ustaz? Dan kita ambil pengajaran dari ayat Quran, iaitu sikap Harun. Memang tak boleh dinafikan antara Harun dengan Musa ada beza tak dalam sikap? Musa tegas, Harun dia orangnya lunak. Tapi karena terlalu lunak, akhirnya dia tak dapat kuasai Samiri. Okey. Maksud Ustaz, nasihat ini dia ada 3 makna dalam bahasa Arab. Oleh sebab itu, bila beri nasihat, mesti ada 3 unsur ini. Tolong ikuti. Nasahtul asla
Nasahtu sauba taubatan nasuha. Nah, apa dia Ustaz? 3 makna ini. Nasahtul asla. Asla madu, asal. Nasahtul asla, ini tapisan. Nasahtul asla, madu yang diambil dari pokok, betul tak, bercampur dengan sampah sarap, lalu ditapis sehingga yang murni itu ditampung. Orang Arab kata nasahtu, nasaha. Satu. Nasahtu sauba, aku jahit kain itu. Saub itu kain atau pakaian. Taubatan nasuha, nasihat juga. Taubat yang ikhlas. Ustaz, apa kaitannya tapis, jahit dan ikhlas? Mungkin kita hanya nampak yang terakhir. Nasihat mesti ikhlas. Boleh faham? Nasihat bukan tak mengena, bukan tak mencaci, memperlekeh, bukan. Ikhlas. Okey, apa lagi yang 2 Ustaz? Dia menapis madu. Maksudnya nasihat hendaklah dengan kata-kata yang ditapis. Jangan menyinggung perasaan orang. Jangan kasar, itu maksudnya. Bahasa itu ditapis. Dan terakhir, dia menjahit kain. Sesuatu yang apabila dijahit, betul tak akhirnya menjadi berguna? Dulu kain-kain pelekat dari India, cap gajah, biasanya datang tanpa dijahit. Kita belum boleh pakai. Dijahit dulu baru boleh dipakai oleh suami untuk salat berjamaah di masjid, di surau. Betul tak? Maknanya nasihat mesti ada unsur membawa faedah. Oleh sebab itu bila anak tanya pada mak, mak, suami saya dah ada orang kedua mak, apa nasihat mak? Senang nak, kau pergi bobo, bawa dia punya celana dalamnya, bawa dia punya gambarnya, kau buat nak, buat dia biar sampai dia tunduk dengan kamu. Nasihat ke itu? Kan itu menjahannamkan anak. Anak, mak gunakan, mak nasihat nak, ikhlas nak, walaupun gunakan istilah, dia menjahannamkan amalan anak. Betul tak syirik menghabiskan amalan? Yes. Jadi kita dari fakulti dakwah, ustaz dari fakulti dakwah, kita belajar yang macam ini. Cakap hendaklah ditapis, kata kita punya pensyarah. Dia jelaskan ini. Tapis, jahit maknanya membawa kepada perkara yang berguna. Dan yang ketiga dari kata nasuha, iaitu kita nasihat dengan ikhlas. InsyaAllah bila betul caranya, orang tak marah. Dan andai kata dia benci kita, kita ambil masa. Betul tak dakwah merubah orang, kita tak boleh serta-merta. Okey, kita jadi bab dakwah pula jadi. Tak apa, tapi berguna Ustaz kira. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, yang pertama tadi apa? Beri salam. Jika diundang hendaklah kamu datangi. Jika diminta nasihat hendaklah beri nasihat. Yang keempat, jika dia bersin dan bertahmid, maka tashmidkan dia. Dia bersin dan bertahmid. Apa makna tahmid? Yes, dia ucap alhamdulillah, hendaklah kamu tashmid. Tashmid maknanya doakan dia.
yarhamukallah. Ya, itu bunyi doanya. Bersin adalah nikmat Allah. Karena angin atau udara yang terperangkap. Yang lebih tepat sebenarnya udara. Hadirin dan hadirat, ada beza tak udara dengan angin? Allahu Akbar. Ustaz, bukan saya tanya. Ada beza tak? Orang tak sebut buang udara, tapi buang angin. Apa ni? Yes, itu dia. Udara. Tanpa udara, kita tak boleh bernafas. Ada oksigen. Angin adalah udara yang bergerak. Itu dia definisi angin. Angin adalah udara yang bergerak. Oleh sebab itu, barangkali terserahlah, mungkin di sini sama saja. Sebenarnya lebih tepat udara, iaitu udara yang terperangkap dalam bahagian badan telah dipermudahkan oleh Allah untuk keluar sehingga insan merasa lega. Betul tak? Setelah bersin kita jadi lega, sebab dia tadi terperangkap di dalam. Oleh sebab itu disyariatkan kepadanya, orang yang bersin, agar bersyukur pada Allah dengan mengucap tahmid, alhamdulillah, segala puji milik Allah. Dan disyariatkan pula kepada saudara seagamanya yang mendengar tahmid itu untuk mentashmidkan atau mendoakan yarhamukallah, semoga Allah mencucurimu rahmat. Dan selanjutnya, muslim yang bersin tadi disuruh oleh agama agar menjawab tahmid itu dengan doa. Tolong ikuti. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Semoga Allah memberimu petunjuk dan memperbaiki hatimu. Barang siapa yang tidak bertahmid, memuji Allah ketika bersin, maka dia tidak berhak mendapat tashmid dari muslim lain. Boleh faham bahagian ini? Sekiranya orang sebelah kita bersin, tak kedengaran dia tashmid, dia tak ucap alhamdulillah, tak payah. Sebab sebelah kita lebih kurang kambing. Tak, maaf, nampaknya kasar. Untuk apa doa? Dia tak pandai berterima kasih pada Allah. Itu maknanya Nabi kata, bila saudaramu seagama bersin dan ucap alhamdulillah, baru kamu ada kewajiban. Maknanya dia baru ada hak. Bila dia hanya bersin tidak ucap alhamdulillah, dia tak berhak didoakan. Itu sebabnya ibu-ibu, bila bersin kita perlu sedikit angkatkan suara alhamdulillah untuk membolehkan orang yang berhampiran tahu yang kita tahmid. Bila kita hanya dalam hati, macam mana dia tidak jawab? Sebab menjawab itu adalah dengan syarat yang bersin ucap alhamdulillah. Kita hanya dalam hati, tak boleh. Hukumnya wajib. Kalau orang tidak bertahmid, wajib kita doakan. Wajib. Tapi kalau dia tak cakap, dia dosa. Macam mana? Kita dah cakap alhamdulillah, dia tak ada respon, tak ada. Oh, itu maknanya dia akan ditanya oleh Allah, si fulan itu ada hak yang kamu mesti doakan. Mengapa kamu tak doa? Paling kurang itu. Tak tahu, tak ada hukum tak? Ya. Tak apa tak? Jangan bimbang. Tapi mula sekarang Ustaz bimbang. Alah, menyesal lah Ustaz datang kelas. Jadi tahu. Tak boleh. Ibu-ibu, inilah gunanya kita belajar. Betul tak? Nampak tak? Dengan belajar kita mula nampak. Walaupun tak banyak kita dapati dalam satu-satu majlis, tapi 2-3 poin mesti ada kita bawa balik. Betul tak?
Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Nanti insya-Allah setelah 3 tahun semua boleh penceramah. Boleh insya-Allah. Malaysia boleh. Kenapa dalam hal ini tak boleh? Cuma macam mana nak berdakwah bila ilmu tak ada? Betul tak? Salah-salah kita berdakwah kalau tidak ada ilmu, boleh tak mengakibatkan menyesatkan orang? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia tidak boleh menyalahkan Muslim lain di dalam hal ini. Lihat, dia Muslim yang bersin itu tak boleh menyalahkan Muslim lain dalam hal ini, tetapi hendaklah dia menyalahkan dirinya sendiri. Apa dia? Jika dia bersin, dia tak ucap Alhamdulillah. Sebab orang itu disuruh oleh Nabi tahmid bila orang itu ucap Alhamdulillah. Dia sebenarnya dengan tidak bertahmid itu, dia telah luput dari 2 nikmat. Pertama, nikmat Alhamdulillah, tadi kita dah sebut, Alhamdulillah memenuhi timbangan. Yang kedua, dia luput daripada doa Muslim lain ke atasnya. Ya. Dia bersin tapi tidak tahmid. Dia bersin tidak tahmid. Nah itu dia, betul. Dah jadi kan? Dah ada apa tu? Ciri-ciri pendakwah dah ada dah. Bagus tak? Macam itu. Kita Allahu Akbar. Kita kadang-kadang memikirkan dakwah ni perkara-perkara besar ya. Jangan. Ustaz masih teringat lagi ketika convocation di Madinah. Kami keluar dari Madinah selesai pengajian. Kami punya rektor, barangkali semua kenal, Allah yarham, Syekh Abdul Aziz bin Baz yang buta itu, Mufti Arab Saudi. Apa dalam convocation yang dia bawa hadis ini. Bila jumpa sama Muslim, beri salam. Bila orang itu bersin, ucap Alhamdulillah, hendaklah. Nampaknya simple kan? Kecil-kecil. Convocation, mahasiswa, bab ini dibawa. Setengah kita barangkali, ini enteng sungguh. Tak. Kita hendaklah berdakwah dari kecil-kecil dulu. Macam yang kakak tadi cuba nak sampaikan. Sepatutnya bila kita bersin, kita ucap Alhamdulillah. Itu kata satu ulama tentang terperangkapnya udara yang keluar, kita jadi lega. Salah seorang doktor dari London membuat kajian. Sebenarnya mengapa atau rahsia, dia topiknya rahsia ucap Alhamdulillah bila bersin. Dia buat satu kajian moden. Rupanya menurut zaman sekarang ini orang dapat kesan. Rupanya bila bersin, ketika itu jantung berhenti bergerak. Kemudian berdenyut balik. Alhamdulillah. Kalaulah berhenti terus, innalillah. Betul tak? Oleh sebab itu jangan paksakan Alhamdulillah itu serentak bersin. Tak. Acan. Alhamdulillah. Kan setengah orang acan Alhamdulillah. Nah, dah tak betul jadinya. Sebab belum tentu bergerak lagi. Biar dah bergerak dululah. Confirm bergerak baru Alhamdulillah. Boleh faham tak? Kan okey, pertanyaannya kalau crowd. Nah, Ustaz tak sebut di sini. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz adab memberi salam, cuma tak selesai lagi. Apa kata Ustaz bila orang itu berkali-kali? Kita kalau pergi ke Eropah atau orang-orang yang belajar di overseas, bila balik selalu ikut cara barat. Excuse me. Betul tak? Excuse me. Itu sangat tidak Islamik. Islam ada cara. Apabila orang itu bersin, ucap Alhamdulillah, kita yarhamukallah.
Lalu orang yang didoakan itu, doakan pula untuk kita yang mendoakannya. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Mudah-mudahan Allah beri kamu hidayah dan perbaiki hatimu. Maknanya hatimu baik sungguh mendoakan aku. Bersihin sekali lagi, kita ucap sekali lagi yarhamukallah. Dia ucap alhamdulillah. Bila kali ketiga kata Nabi, kita hendaklah ucap syafakallah. Mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakitmu. Maknanya dah 3 kali itu sakit dah itu. Flu. Dia selesema ke, dia kena hujan ke, syafakallah. Tolong ulang. Atau satu lagi boleh sama maknanya, Allahu yashfik. Semoga Allah sembuhkan penyakitmu. Bila dah sampai 3 kali lebih. Lihat, Islam semua ada. Betul tak? Islam menyuruh kita saling doa mendoakan. Boleh tak secara tersirat Islam sangat larang kita saling kutuk mengutuk? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syafakallah. Tolong ulang. Syafakallah. Allahu yashfik. Dua-dua boleh. Maknanya apa? Mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakitmu. Nah, yang kelima, jika dia sakit maka kunjungilah dia. Jika dia sakit, kunjungilah dia. Mengunjungi Muslim yang sedang sakit adalah suatu kewajiban ke atas Muslim lain. Lebih-lebih lagi jika pesakit itu kaum kerabat sendiri. Mengunjungi orang sakit termasuk salah satu amal saleh yang sangat afdal. Rahmat Allah senantiasa menaungi diri pesakit dan orang-orang yang mengunjunginya. Orang yang datang berkunjung sebaiknya mendoakan untuk pesakit agar cepat sembuh dan menasihatinya supaya memperbanyak taubat dan berpesan dengan pesan-pesan penting lainnya. Antara lain, bila dia dah sampai nazak, perlu tak kita dekatkan di telinganya, suruh ucap la ilaha illallah? Yes. Itu nasihat yang paling berguna. Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang akan mati la ilaha illallah. Dan Nabi bersabda dalam hadis lain, tolong ikuti, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang terakhir sekali ucapannya sebelum mati, dia layak masuk syurga. Betul tak? Dengan berkat kita ajar dia akhirnya ucap dia layak masuk syurga. Betul tak itu satu nasihat yang sangat berguna? Orang yang datang berkunjung sebaiknya mendoakan untuk pesakit agar cepat sembuh dan menasihatinya supaya memperbanyak taubat dan berpesan dengan pesan-pesan penting lainnya. Pengunjung janganlah terlalu lama duduk dan berbual dengan pesakit kecuali dalam hal-hal tertentu. Ini ada tak setengah-setengah pesakit tak mau dikunjungi? Apa sebab? Ada beberapa lah sebab. Dia tak mau. Dia yang selama ini orang respect, sehat, tiba-tiba nampak macam malu, uzur, apalagi dah kurus, tak macam biasa. Sebenarnya tak payah macam itu. Cuma Ustaz tengok motif kedua ni juga memegang peranan. Mengapa orang tak mau? Sebab kita duduk terlalu lama, membuat dia tak selesa. Dia sakit. Kadang-kadang itu kesalahan kita. Kita kurang sensitif. Oleh sebab itu, bila ziarah, sebenarnya ziarah ialah bukan orang sakit saja, ziarah pun sekali-sekala saja. Sehingga ada pepatah Arab, zur hubban tasdud hubban. Ziarahlah sekali-sekala
niscaya berterus-terusan kasih sayang terjalin di antara kamu. Jadi sekali lagi, terutama terhadap orang-orang yang sedang sakit, jangankan orang sakit, orang-orang yang sehat pun ziarah tak boleh terlalu lama dalam agama. Apalagi tuan rumah itu tengok jam dinding berkali-kali, yang dia terus saja berbual. Sikit-sikit anaknya, isterinya panggil abang, masuk ke dalam. Dia tak ada sensitif, terus saja. Dalam Islam, nah, barangkali kita akan sampai bab itu nanti. Dalam Islam, apabila kita hendak masuk rumah seseorang, ada dua yang kita patut buat. Apa dia? Minta izin dulu. Kedua, beri salam. Antara beri salam dengan minta izin, mana yang hukumnya wajib? Minta izin. Salam sunat, minta izin wajib. Sebab minta izin dia menyangkut aurat orang. Bila datang rumah, ketuk saja buka pintu, orang barangkali tidak menutup aurat dengan sempurna, atau rumahnya masih lagi berkecak, kata orang tidak teratur. Betul tak itu maruah? Minta maaf, azan ya sebentar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nur. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuk rumah yang bukan rumah kamu, sehingga kamu istighnas dan taslim. Yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu benar-benar tahu. Istighnas di sini hatta tasta'nisu. Allah tidak gunakan istilah hatta tasta'nizu. Tasta'nizu tadi Ustaz dah sebut, bila fi'il itu diawali dengan alif sinta, maknanya apa? Mohon. Mohon izin. Cuma tidak digunakan ista'nizu alif zal non izin, tapi alif non sin. Ista'nisu minta izin juga, tapi lebih dalam ista'nisu daripada ista'zinu izin. Dan beri salam. Beri salam nomor 2, nomor minta izin nomor 1. Ustaz tak jelaskan di sini. Bila kita tadabbur ayat ini, istighnas ini maknanya kita peka dengan keadaan sahibul bait, tuan rumah. Boleh faham? Kita sampai saja, kita tengok dia sedang masukkan barang-barang ke dalam kereta. Anak-anak semua dah berpakaian lengkap. Dia tidak keluar outstation. Hari Sabtu ke hari Ahad ke, tak pergi jauh. Kita pun datang, tahu keadaan itu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Boleh kita berbual? Sahibul baik kata, no problem, no problem. Kawan baik, no problem. Akhirnya masuklah. Kemudian tuan rumah pula
berkali-kali menjeling jam dinding. Isteri dan anak datang, ayah, kita buat aja. Boleh faham maksud Ustaz? Itu makna istanisu. Istanisu ni peka. Kita dah tahu, oh dia ni, saya tahu awak nak keluar ya, saya nak masa 5 minit, boleh tak? 5 minit kita balik, tak ada masalah. Jangan berlama-lama. Itu maksudnya adab dalam Islam tinggi. Betul dah? Peka, kita kena sensitif. Itu maknanya istanis. Okey, kalau Ustaz hubung kaitkan, maksud kita ziarah bagus tak? Bagus, nak tengok kawan kita dan mendoakan je. Tapi boleh tak kedatangan kita yang sakit tidak welcome bila kita terlalu lama? Jangan membuat dia jadi kesal. Itu di antara punca juga. Setengah-setengah orang dia rahsiakan sakitnya. Tak maulah orang datang nanti saya tak selesa. Okey, pengunjung janganlah terlalu lama duduk dan berbual dengan pesakit kecuali dalam hal-hal tertentu. Pokoknya sesuaikanlah dengan keadaan seperti dalam bidalan orang-orang Arab. Tolong ikuti, likulli maqamin maqal. Bagi tiap-tiap tempat itu ada perkataannya. Maknanya kita kena sesuaikan. Likulli maqamin maqal. Ibu-ibu dan hadirat sekalian, di dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, di akhirat nanti Allah akan tanya, fulan, ketika aku dulu sakit di dunia, mengapa kamu tidak ziarah aku? Allah tanya, ketika aku sakit dulu, mengapa kamu tidak ziarah? Manusia jawab, ya Rabb, Engkau maha kuasa, Engkau maha hidup, Engkau tidak sakit, macam mana aku tidak ziarah? Boleh faham tak? Allah jawab, bukankah engkau tahu bahawa saudaramu, kawanmu, jiranmu sakit? Mengapa engkau tidak ziarah? Sebab bila kau ziarah dia sama dengan ziarah aku, sebab aku bersama dengan orang sakit. Ya. Ditanya lagi, fulan, ketika aku dulu kelaparan, mengapa tidak kau beri makan? Ya Rab, Engkau Allah yang tak perlu kepada makanan, macam mana aku nak beri makan? Allah jawab, tidakkah engkau tahu tetanggamu dulu kelaparan? Mengapa engkau tidak bagi makanan mereka? Sebab bila engkau datang beri makanan, aku bersama orang yang lapar. Boleh faham? Dia hadisnya itu dalam maknanya. Bukanlah kita mendakwa Tuhan sakit, Tuhan lapar, bukan. Tapi dengan makna betapa dekatnya Allah kepada orang yang lapar, orang berpuasa terutama. Betapa dekatnya Allah pada orang yang sakit. Itu sebabnya, ibu-ibu, satu budaya yang kita tidak buat. Apa dia? Sangat bagus kita mengharap orang yang sakit mendoakan kita. Doa orang sakit makbul. Cuma janganlah pula sedang nazak, tolong doakan aku ya. Tidak makna. Betul tak persepsi kita selama ini yang datang doakan yang sakit? Tapi sebenarnya orang yang sakit maknanya pada tempatnya lah. Dia sekedar sakit, demam ke dan sebagainya, masih sihat lagi, nampaknya ceria. Orang macam itu bagus kita, selain saya doa awak, awak juga doakan saya ya. Sebab Nabi ada sebut doa orang sakit makbul. Boleh? Boleh. Nah, yang terakhir, yang keenam. Yang keenam, jika dia meninggal dunia
maka ikutilah jenazahnya. Barang siapa yang mengikuti penyempurnaan jenazah hingga salat jenazah, maka dia akan memperoleh ganjaran 1 qirat. Dan barang siapa yang mengikutinya hingga dikebumikan, maka dia akan memperoleh ganjaran 2 qirat. Mengikut jenazah adalah hak Allah, hak jenazah dan hak kaum kerabat yang masih hidup. Ibu-ibu, bila kita ikut salat jenazah, sampai dikafankan, kita layak mendapat 1 qirat. Bila kita bawa pula jenazah ke kuburan, dapat 1 qirat lagi. Nabi ditanya, ya Rasulullah, pahala 1 qirat itu gambarannya macam mana? Nabi jawab, macam bukit Uhud. Itu qirat. 1 qirat itu macamlah, kalau dibentukkan qirat itu, dia sama dengan sebesar gunung Uhud. Besar ganjaran. Tapi tentu saja dalam hal ini ada beza tak antara lelaki dan wanita? Ada. Wanita sebaiknya janganlah sampai kepada pengkebumian. Begitu kan para ulama kata. Tapi ziarah sekali-sekala boleh tak? Boleh, sebab Aisyah pernah tanya, ya Rasulullah, jika aku ingin ziarah kubur, apa yang patut aku buat? Nabi tidak langsung cut. Jangan ziarah kubur, wanita tak boleh ziarah kubur. Tak. Nabi kata, bacalah Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna bikum insyaallah lahiqun. Nabi mengajar Aisyah beri salam bila ziarah kubur, memberi isyarat ziarah kubur wanita boleh. Cuma yang tak boleh terlalu kerap. Tolong ikuti sabda Nabi, laknatullahi ala zawarat. Allah melaknat wanita yang terlalu kerap menziarahi kubur. Zawarat beza dengan zairat. Zairat sekali-sekala. Zawarat bila bentuk dalam bahasa Arab, bila huruf kedua itu bersabdu, umpamanya ana tabikh. Tabikh, saya tukang masak. Chef Wan tabbakh. Tabbakh, pakar masak. Dari kata tabaha juga, memasak. Matbakh, tempat memasak, dapur. Tabikh, tukang masak. Tabbakh, pakar dalam masak-memasak. Zair, ziarah. Zawar, sama tak dengan tabbakh? Orang yang terlalu kerap ziarah. Allah laknat. Ditambah zawarat ini, zawarat bila berakhir dengan alif dan ta menunjukkan wanita. Muslimat, mukminat. Dia lain muslimun. Faham ya? Yes. Jadi sesekali tak mengapa. Itu pun mesti dapat menahan emosi. Nabi larang tak tadi niyahah, meratap? Yes. Tidak datang dari Nabi. Tidak datang dari Nabi. Itu lihat keadaan setempat. Bagi ustaz, kalau tiap hari, 3 hari sekali, padahal suami dah setahun dah, tiap 3 hari, tiap seminggu, dah kerap itu lagi ustaz. Sebulan ke 3 bulan ke sekali. Sebenarnya kalau doa sampai juga walaupun di rumah, insya-Allah. Ukuran tidak ada dari Nabi. Itu namanya uruf. Uruf ini berdasarkan kebiasaan tempatan. Dan dianggap itu sebagai kerap atau tidak. Dia ukurannya sangat relatif. Tidak ada ukuran. Ustaz, wanita yang kepada suami dia dalam iddah, dia 14 hari, tapi dalam 14 hari itu dia tak boleh keluar. Kecuali hajat. Boleh hajat. Jadi dia tak boleh berkumpul, Ustaz. Sebaiknya, itu yang Ustaz katakan tadi. Sebaiknya. Cuma ialah
Kadang-kadang perasaan orang mungkin itulah kali terakhir dia hendak menghantar suaminya. Dengan syarat, kata ulama, dia dapat menahan emosi, tidaklah sampai ke kuburan. Paling kurang tengok dari jauh ke, setengah ulama kata masih okey. Tapi kalau dia mengambil sikap untuk tidak sama sekali, lagi bagus, lagi selamat. Okey, kita sampai kepada panduan pendidikan. Yang pertama, ulangi hadis di atas beberapa kali dan usahakan menghafalnya, serta galakkan keluarga, khususnya anak-anak, menghafalnya. Yang kedua, jelaskan kepada keluarga dan anak-anak maksud hadis di atas dengan bahasa yang mudah mereka fahami, dan selanjutnya mengamalkannya di dalam kehidupan sehari-hari. Yang ketiga, ibu bapa mestilah terlebih dahulu menjadi contoh tauladan kepada anak-anak dalam rumah tangga, khususnya tentang salam dan tashmid. Ini betul tak mak bapak kena sebut dulu? Kalau masuk rumah beri salam, anak-anak dengar, baru mereka akan contohi. Tapi kalau mak bapak masuk saja, anak pula ditekan, beri salam nak, beri salam nak, dia akhirnya, boleh tak, kurang berkesan. Di sinilah ibu-ibu, ustaz diingatkan oleh pensyarah dulu ketika belajar. Wal asri, nampaknya mudah saja, tapi dia punya falsafah suruh berdakwah itu, betul tak peringkat yang ketiga, wa tawasaw bil haq, sampaikan pesan-pesan kebenaran. Tapi kata ulama tafsir, mengapa dia itu jatuh pada third step? First step, awak mesti punya iman, iaitu knowledge. Second step, awak secara peribadi mesti amalkan dulu apa yang awak tahu, wa amilus salihat. Baru third step, awak sebar-sebarkan. Boleh faham tak? Oleh sebab itu, acknowledge tak ada, coba nak menyampaikan, boleh tak menyesatkan orang? Karena knowledge tak ada. Knowledge ada, tidak diamalkan lalu sampai, ada tak kemungkinan orang kata cakap tak serupa bikin? Dengan kata lain, betul tak? Knowledge banyak tapi tak berbuat, akhirnya dakwanya kurang berkesan. Tapi bila kita ada knowledge, kita amalkan untuk diri kita. Ustaz coba, setiap majlis ilmu yang Ustaz ajar, Ustaz datang on time. Ustaz tahu itu kewajiban dalam agama. Ustaz mau audience tengok Ustaz datang on time, maknanya jangan lambat lah. Nah, kepada para audience dibolehkan lambat, tapi guru tak boleh. Dia beri contoh, betul tak? Sebab audience, betul tak, later is better than never. Lambat tak apalah, dari tak datang langsung. Ustaz tahu ibu-ibu ada cucu, ada anak, sehingga lambat 5 minit, 10 minit, tak apa, tak ada masalah. Betul tak? Tak ada masalah. Kemudian bila kita menyampaikan wa tawasaw bil haq, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Di situ perlunya wa tawasaw bis sabri. Sabar. Cantik, susunan ayat itu cantik tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang keempat, pendidikan yang terkandung dalam hadis ini amatlah sederhana kelihatannya, tetapi bila direnung dengan cermat, sebenarnya ia mengandung pengajaran yang amat mendalam. Hadis tadi seolah-olah ingin mendidik dan membentuk peribadi dan sikap kita terhadap Muslim lain, agar selalu tolong-menolong, saling hormat menghormati, saling doa mendoakan agar selamat selalu, bukan saling mengutuk, hidup nafsi-nafsi dan saling salah menyalahkan. Yang keenam, tanamkan dalam jiwa anak-anak bahawa kemuliaan dan kesempurnaan seseorang di sisi Allah bukan hanya terletak kepada penyempurnaannya terhadap hak Allah sahaja,
Tetapi kesempurnaan manusia adalah sangat bergantung sampai di mana dia dapat menyempurnakan semua hak-hak Allah, hak diri, hak keluarga, hak masyarakat, hak sesama insan, hak sesama muslim, hak tetangga, hak makhluk lain selain manusia dan lain-lain. Betul tak? Hak makhluk lain juga ada. Pernah dengar tak ibu-ibu, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing? Kata Nabi, wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tak diberi makan, tak diberi minum, akhirnya mati. Mengapa dia tidak biarkan saja agar kucing cari makan dan minum sendiri? Itu kucing. Macam mana terhadap orang lain, manusia? Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan pandangan rahimahullah Maulana Al-Maududi. Maulana Al-Maududi rahimahullah. Pernah dengar nama besar ini? Ulama dari mana itu? Pakistan. Yes. Ulama Pakistan, Maulana Al-Maududi. Di dalam kitabnya Mabadi'ul Islam, asas-asas ajaran Islam, beliau kata, kesempurnaan seseorang sangat tergantung sampai di mana dia dapat menunaikan kewajibannya kepada semua pihak. Boleh faham maksud saya? Semua pihak. Betul tak tadi Allah ada hak? Betul tak bila ada hak maknanya ada kewajiban? Kewajiban kita terhadap Allah, kewajiban kita terhadap Rasul, kewajiban kita terhadap ibu bapa, terhadap jiran tetangga, terhadap adik-beradik, uncle, auntie, terhadap kucing piharaan kita pun ada hak juga. Kewajiban kita lah beri dia makan. Hatta, setuju tak kalau Ustaz kata kita ada kewajiban terhadap ikan emas dalam akuarium yang kita pelihara? Kewajiban ganti air, letakkan, pastikan oksigennya itu, enjinnya, mesinnya itu jalan, makannya itu kewajiban. Wujud tak dalam masyarakat orang yang begitu taat terhadap Allah, salat, puasa, tahajud, witir, puasa sunat, zikir, tak berbaik-baik dengan mak bapak? Wujud tak? Tak berbaik-baik jiran tetangga? Ada tak? Tak akan sempurna. Allah berfirman, tolong ikuti, duribat alaihimuz zillah ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Ditimpakan kehinaan ke atas mereka tak kira di mana pun mereka berada, kecuali mereka yang baik hubungannya dengan Allah dan mereka yang baik hubungannya dengan manusia. Tak cukup dengan Allah saja, dengan manusia tidak. Malah kita kata bukan manusia saja, terhadap binatang pun kita kena tunaikan hak-hak dan kewajiban kita. Nah, yang terakhir, untuk membuktikan kebenaran di atas, ajak mereka merenungkan beberapa kisah berikut. Kisah Abdullah bin Amr bin Al-As, kisah Abu Darda dan Salman Al-Farisi, kisah Al-Qamah yang sukar mengucapkan syahadat ketika sakaratul maut karena pernah menyakiti hati ibunya, wanita tua yang banyak beribadat tetapi jahat dengan tetangga, kisah yang orang masuk neraka gara-gara seekor kucing, kisah lelaki yang menolong anjing yang sedang kehausan dan lain-lain. Pernah dengar kisah ini? Oh, mau Ustaz sebut secara ringkas? Abdullah bin Amru ibnu As pernah dipanggil Nabi karena istrinya mengadu. Ada riwayat mengatakan bapa mertuanya mengadu, "Ya Rasulullah, menantu saya Abdullah bin Amru bin As sudah sekian lama tidak lagi tidur bersama istrinya karena saban malam tahajud, saban siang puasa sunnah.
dah tak lagi peduli dengan keluarga. Nabi panggil, "Wahai Abdullah bin Amr bin Al-As, aku difahamkan begini, betulkah?" "Benar ya Rasulullah, sebab saya sangat mengharap nanti pasangan di syurga dan makan minum yang lezat cita rasanya dalam syurga." Kata Nabi, "Engkau aku difahamkan puasa saban hari sehingga tidak lagi makan dengan keluarga, tahajud witir sepanjang malam sehingga tidak lagi bersama isterimu." "Benar ya Rasulullah, sebab saya sangat mengharapkan ganjaran di syurga nanti." Apa kata Nabi? "Wahai Abdullah, mula sekarang kamu tidak boleh puasa sunat melebihi 3 hari dalam sebulan." "Abdullah, mohon, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah." Kata Nabi, "Kalau mampu puasa sehari 2 hari jangan. Itu isyarat Senin Kamis. Kan Selasa Rabu tidak. Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Kalau mampu puasalah sehari selang hari. Sebab itu puasa Nabi Daud." Ketika Abdullah bin Amr bin As kata, "Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah," Nabi hanya jawab, "La fadla min hadha." Tidak ada puasa yang lebih afdal dari itu. Lalu Nabi sebut, "Ya Abdullah." Abdullah bin As ya, bukan Abdullah Yasin. "Ya Abdullah, memang Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Tapi dirimu kan juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Bila ngantuk bawa tidur, bila lapar bawa makan." Itu maknanya. Bila letih bawa rehat, itu maksudnya. Kan dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Isterimu, keluargamu ada hak yang mesti kau tunaikan. Ibu bapa, jiran tetangga. Faham tak? Ini yang membuat Maulana Al-Maududi tadi kata, manusia yang sempurna bila dia mampu menunaikan kewajiban pada semua pihak. Boleh faham tak? Berpindah kepada kisah Abu Darda bin Salman Al-Farisi. Abu Darda Ansar. Siapa Ansari? Orang Madinah, pengikut setia Nabi. Salman Al-Farisi muhajir, hijrah dari Mekah ke Madinah. Kan asalnya Parsi. Salman Al-Farisi orang Iran, orang pertama yang memeluk agama Islam. Maksud Ustaz, termasuk orang awal memeluk Islam. Asalnya bukan Arab, tapi Iran. Sesampainya di Madinah, Salman yang berhijrah ini Nabi persaudarakan dengan Abu Darda. Kan antara muhajirin dengan ansar Nabi pasang-pasangkan sebagai bersaudara. Pada satu hari Salman pergi rumah Abu Darda. Abu Darda terkenal orang yang taat, banyak qiyamul lail, banyak puasa sunat. Salman Al-Farisi menginap di rumahnya pada satu hari. Salman perasan Abu Darda bangkit tengah malam, jam 12. Salman tegur, "Ya Abu Darda, kamu buat tahajud? Bukan sekarang masanya. Tidur dulu." Nabi galakkan sangat, "Sepertiga akhir malam. Nanti aku bangkitkan kamu. Tidur." Akhirnya sepertiga akhir malam bangkit bersama. Paginya Salman Al-Farisi ingin balik. Dihidangkanlah sarapan. "Sarapanlah sebelum kamu balik ya Salman Al-Farisi." Dia hanya mempersilakan, tapi dia tidak makan dan tidak minum karena puasa sunat. Nampak tak dia banyak buat amal-amal sunat? "Makanlah sama-sama," kata Salman. "Tidak, aku hari ini puasa. Aku tak akan makan bila kau tak makan." Akhirnya makan. Hormat tetamu. Dapat faham ya? Maksudnya
Seolah-olah kata Salman, ya Abu Darda, ibadat tu jangan sembrono lah. Knowledge. Betul tak? Itu dia mesejnya. Itu sebabnya antara ibadat dengan ilmu, mana patut didahulukan? Peka, jaga hati tetamu, semua kena jaga. Itu maksudnya. Itu sekilas kisah Abu Darda dan Salman Al-Farisi. Adapun Alqamah, dia kahwin. Setelah dia kahwin, dia tak hiraukan ibunya yang sudah janda, yang sudah tua, sehingga ibunya kecil hati. Walaupun Alqamah ini banyak ibadat, tapi ketika dia nazak, susah ucap la ilaha illallah. Sampai Nabi tanya, ya ibu, Alqamah itu anak ibu, macam mana amalnya? Oh, dia orang baik ya Rasulullah, banyak bersedekah, banyak tahajud, banyak witir, banyak puasa, banyak. Tapi mengapa ya? Ada apa-apakah ibu, puan, makcik dengan anakmu Alqamah membuat dia sampai susah? Ibunya berterus terang, ya Rasulullah, terus terang saja, walaupun dari satu sudut dia banyak kelebihan, tapi setelah dia kahwin, dia dah tak peduli aku lagi, isterinya saja. Ini yang membuat, kata Rasulullah, hei Bilal, oh bukan, Ustaz ada kekurangan sedikit. Wahai, sebelum ibunya berterus terang tadi, Rasulullah kata, hei Bilal, himpun kayu api, bakar saja Alqamah itu. Ini Nabi provok, Nabi ugut, sehingga ibunya berterus terang. Boleh faham ya? Poin itu penting sebenarnya. Ibunya terus terang, setelah dia kahwin dah tak peduli aku lagi. Wahai ibu, sebenarnya itulah yang menyebabkan dia susah tidak mengucap la ilaha illallah. Wahai Bilal, coba pergi rumah Alqamah, tengok dia. Begitu Bilal sampai di pintu, kedengaran Alqamah mengucap la ilaha illallah. Sebab Rasulullah suruh cek. Sebab ibunya tadi, setelah Nabi tanya, Nabi tahu, oh, kalau engkau tidak maafkan dia, selama itulah dia tidak akan dapat mengucap. Aku ampunkan wahai Rasulullah segala kesalahan dia. Lalu Nabi minta, ya Bilal, coba tengok Alqamah itu boleh mengucap atau tidak, sebab aku tak yakin dia terpaksa ke atau dengan rela hati memaafkan anaknya. Lalu Bilal pergi, sampai di muka pintu, kedengaran Alqamah mengucap la ilaha illallah. Maknanya ibunya ikhlas memaafkannya. Dia ada pengajaran tak? Ada pengajaran. Kepada ibu-ibu, Ustaz nasihatkan, jangan buat suami menjadi serba salah. Gara-gara kita membuat suami tak baik hubungannya dengan suami, dengan maknya. Betul tak? Itu di mesejnya itu. Jangan kita menjadi penyebab suami kita tidak atau sukar mengucap la ilaha illallah. Karena yang kita fikir, kita saja, mak, jangan pedulilah. Jangan ada unsur itu. Okey, Ustaz kira ini yang dapat. Ada lagi ke ceritanya? Dah cukup dah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Esok jumpa lagi insya-Allah tafsir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.